Nikigambwa ngu Masika Robina aibire omwereere w'emyezi 11. Nelson Tumusiime, omugambirizi wa pooriisi ya East Rwenzori, yahamya amakuru aga ngu Masika Robina aibire omwereere kuruga Base Camp Lower omu rurembo rwa Kasese aha wiikenda eyitwire amabega. Yashoborora ngu ogu ti murundi gw'okubanza ekikorwa nk'eki kirikuba omu kicweka eki. Aha Kasese Central Police Station eine omukazi aha mazina ga Masika Robina obiragyerizeho kwiba omwana w'emyezi 11. Eki kibaireho Orwamukaaga omu kiro ahari Base Camp Lower omu Central Division omu Kasese Municipality. Tumusiime yashoborora ngu emishango y'okwiba abaana eyeyongiire omu disiturikiti kandi yayoreka ensharo ya Uganda na Congo eya Mpondwe nk'omwanya ogweyongiiremu emishango egi. Emisango nk'egi egyenzire neyongyera ahaiguru na munonga aha border areas nka Mpondwe, ahu abakazi bakiri bato barikwiba abaana barikubiha aha bazaire baabo. So nituteera omuranga ngu n'abazaire bafeyo munonga kumanya ahu abaana baabo barikuba bari, kandi nabwo kyabaho bamanyise pooriisi omu bwangu ningashi mu speed. Nituteera n'omuranga abazaire ngu bagume n'ebishushani eby'abaana baabo abakiri bato okugira ngu nka pooriisi bagimanyisa tushemereire kuba nitutracinga turikukozesa ebishushani eby'abaana nk'abo. Jafari Kigutiya, mukuru w'entebe y'okubanza bw'ekyaro kya Base Camp Lower Cell omuri Kasese Municipality, yashoborora ngu Masika Robina abaire atayayiire omukundwa we yahendera aibire omwereere okuruga ow'omutaahi. W'emyaka 30 ya Masika Robina mwabungira wa neighbor wiwe ya Masereka David amachajingira yesimu. Masereka David amabyakalwayo naye amahamba omwana ya Claire ow'emyezi 11 ati akamulembera amatibita naye amabula. Kigutiya yashoborora ngu Robina abaire enyimaho aherize kubiiha omukundwa we ngu akaba aine enda ye. Eyabakali erifera abalume ekiyokubanza omu kipindi kyayo nowundi mubalwire omulambo, abandi bamasibayo nesyasanduku, abandi bamaleta nesyambundu abaserikali. Omwana obukali niakabati bati yabiributa kandi kwe omwana ni wa neighbor. Neryo eyi ni issue yakane ikabya omu kipindi kyayo. Omwana obukali eribyekyerebe lyako abandi balya twatuka free baenda oyo akebyekyerebe lyako n'abandi basome. Bwanyima Kigutiya yashoborora ngu emishango y'okwiba abaana eyongiire omu kicweka ekyo, arikuhamya ngu ogu n'omushango gwa kana. Masika Robin mwateba erihika lyekyalumba ekyalumba eryamu bafera omwana ye Landas erabe ryakwira obuhanda amasama babura ati amamusiyamu obukule. Neryo abanyakyalumba balo banemulembera obukule bwa Mwendi Landas, neryo amutwalerya bakaya celebrating a birthday ey'omwana. Neryo ini anemwenda akabaha ebisasani omwana kwanemukula kikamanza kiti bangayo kaunza erimo nake kyemyaka 3. Tayari West yakyetegereza ngu Robina naija kuba natwarwa omu kooti z'ebiragiro. Gashakwa Alinaitwe Godwin Bwambale omuri Kasese.